Aji tu moi la darling lo phone kuri sabo. Hello, darling. How are you? Darling, moi apni ke na dikhia karne bishi mon dukh pra thaki ase. Same here, darling. Moi bi bishi mon dukh pra thaki ase, apni na dikhia karne. Aro na, baby na, mota khan bishi moi ke hudi ase, hoile moi tui thaka karne moi accept na kure de tai khan ke bi. Darling, duijun morom kura toh ek din karne morom kura nohoi. Etia toh 5 years hoise. Apni enika kurise hoile, pakka moi toh gola rusi pra hang kuri jabo. Kile hodai phone kuri kena hang kuro, hang kuro kotha koi thakiyo. Kura tu na kuri kena. Thik ase toh kuribi. Moi karne apni nohoi, mota khan bank te khara kura nishina rukhi ase. Are, ami apni karne gahori aro kuta khan sob mari na treat kura. Aro baba ama la poisa tak chor kuri kena tui ke treat kura toh paikhana nishina bhabi ase. Itu khan sob tui hi sikise nohoi. Acha, thik ase, tui bishi part kuribole mon thakile, aji pra duijun part kuri ase. Aji pra tui bi tui la rasta te jabi. Few moments later. Aya, kile moi bi enika koi dise o. Darling, darling. Moi apni ke hosa koa nai, darling. Kile apni moi ke enia chhari kena jai ase? My dear, moi apni ke ini khusa hua nimite koi dise, hoile bi tui hosa bhabi na moi ke chhari dise. Apni najane moi apni ke kiman morom kuri ase. Apni nahoile ami karne etu dunia te eku nai. Etu pra darling, aji moi apni ke hodai karne chhari ase. I love you so much. Goodbye. शीशा जैसे टूट रहा हो, टूटा दिल दीवाना, कभी प्यार ना करेंगे, एतबार ना करेंगे। कितना मुश्किल है तुमको और अब खुद को समझाना, दिल की मंजिल और कहीं है। Darling, darling. Same here, darling. Moi bi na, aji moi bi. Gahori aro kuta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.